kalian nggak tahu tulisan Bruce, nanti kalian lihat di sini. Oke, aku sekarang mau unboxing surprise karena kemarin aku juga udah pernah review sama adik juga, tapi sekarang aku review lagi. Oke, Bruce pilih yang mana? Yang blue? Oh, dia pilih yang ini. Kita opening. Nah, dapat apa ya nih? Gantungan kunci, kayak gantungan kunci gitu. Kita buka. Apa nih? Gantungan kunci. Gantungan kunci, guys. Nih. Gantungan kunci cewek. Ini depannya. Lucu. Ini lucu banget, kecil banget. Oke. Next, kita pilih. Ayo, kita pilih. Yang mana lagi? Bruce pilih yang mana lagi ya? Yuk. Oh, dia pilih yang warna pink tua. Dapat car, dapat mobil. Mobilnya warna biru. Nih. Kelihatan kan? Ini lucu banget. Nih. Nih, bawah. Oke, terus pilih yang mana lagi ya? Karena ini banyak banget. Yuk, pilih yang mana? Oke, yang yellow. Yellow. Bill. Dapat apa ya? Dapat train, kereta Thomas. Ini Thomas ya. Nih. Nih. Bawahnya ini atas. Ya, oh, ini kolektornya. Sama kayak kemarin. Apa lagi? Yang mana ya? Yang oh, yang virtual lagi dia pilihnya. Ini apa lagi? Oh, dia car juga, tapi warnanya beda. Warna apa nih? Warna merah. Sama kayak tadi warna biru, ini warna merah. Ayo, Bruce pilih yang mana lagi? Yang mana? Oh, yang warna biru. Ini kayaknya susah nih bukanya nih, karena aku pernah buka yang ini susah. Tuh kan? Papi, tolong bukain. Oke, ini udah ada. Apa? Apa tuh? Pencil. Nih sama. Itu apa plus? Pencil. Oh, ini itu guru. Nih, gurunya tapi tikus. Nih. Lucu ya, lucu banget. Ini lucu nih bawahnya, kakinya ini atasnya. It's so cool, lucu. Oke, terus pilih yang mana lagi? Mana? Ya, dia pilih yang susah lagi dibukanya. Ini udah kelihatan sih. Ya, tolong papi aku aja yang buka. Kedengeran suaranya. Apa? Yang ini mah bus ceria nih. Oh, ini dapat double kayak kemarin, tapi ini warnanya beda. Ini motor yang ada dua. Ini bisa nih. Gimana? Gimana bro? Jadi lupa nih. Gimana nih? Ya pokoknya kayak gini dong gitu. Tapi aku lupa caranya. Gimana ya? Kayak gini nih. Warnanya kuning sama merah. Oke, terus pilih yang mana? Red. Yang merah, yang red. Kita open ya. Open. Nih. Apa tuh?
Neo. Kuda Neo. Ini baru tahu ini kuda Neo. Nih bisa jalan. Duk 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 ding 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 ding. Kuda Neo-nya bawa sekolah. Ini gantungan kunci ya. Wah, warna putih. Ya, oke, bisa berdiri. Ayo, pilih yang mana lagi? Yang green. Ini yang warna hijau. Oke, terus pilih. Terus pilih. Terus lihat, kasih lihat. Apa tuh? Red. Ini sama. Oh, ini naik apa? Yang buat di laut gitu kayak apa ya? Ser gitu. Ini kayak gitu. Kayak easy nih. Zer gitu. Lihat nih ya. Orangnya gitu. Nih. Lucu. Yes. Ini lucu banget orangnya kecil. Ayo, Bers pilih yang mana? Yang mana? Blue. Ini purple. Purple. Dia pilih yang warna ungu. Warna ungu. Apa, Bers? Ini sama. Apa? Oh, ini princess. Ini princess. Apa ya? Ini princess kayak di Aladdin gitu. Kayak ceweknya gitu. Bajunya bagus banget. Jasmine. Udah inget. Ya. Kalian nggak kelihatan. Tuh. Lucu kan? Ini rambutnya sampai ke sini-sini gini. Ayo, Bert pilih yang lagi yang mana? Tinggal sisa 6. Yang mana? Ini. Yang ini. Warna kuning. Apa? Ini bisa berdiri gak ya, guys? Ya. Bisa berdiri. Apa tuh? Peppa Pig. Ini colors guysnya masih sama. Ini Peppa Pig. Oh, tangannya bisa. Oh iya, tangannya bisa gerak guys. Nah. Gerak kayak. Ini lucu banget Peppa Pig-nya. Bisa jalan nih. Tut. Ini Peppa Pig-nya yang cowok kayaknya. Kan? Ini kan yang lucu. Kayak pig gitu. Pig ke atas. Nggak bisa berdiri gini aja kalau gitu, dia lagi bobo. Terus pilih lagi yang mana? Apa itu, Bos? Yes. Yang warna kuning, karena ini yang di sini udah semuanya warna kuning, jadi aku nggak usah sebut warna kuning. Apa tuh? Frog. Kodok. Dia ke sana. Ayo sini. Ay, ini frog. No nyamuk, ini frog. Ini geli. Cita. Oh my god. Bergoyang. Ini frog kayak kodok. Kodok kan bisa berubah warna ya. Ini adanya warna toing. Ini warnanya ada warna pink sama warna ungu. Tuh. Oke, pilih yang mana lagi? Ini beda gak bentuknya karena waktu itu ini Mami Ati yang dapet. Kita buka aja. Penghapus guys. Wait, ini tuh penghapus. Jadi kayak bisa buat pakai anak-anak gitu. Lucu banget ya. Ini grapes. Jadi ini tuh bisa dicopotin terus bisa pasang lagi, tapi aku nggak mau copotin, takut rusak nantinya.
lagi. This. Oke, ini kayaknya gantungan kunci gitu nih. Kunci. Open ya. Wih. Apa tuh? Gantungan kunci. Ini bisa nyala, guys. Coba gimana nyalanya? This. Wih, bisa nyala. Ini gambar peda. Pedanya tapi bukan warna putih. Nih, Bruce pegang. Pegang ininya. Pegang ininya. Gini. Nah. Pendek gitu. Nyala kan? Jadi itu di belakangnya itu ada buat naikin turunin gitu buat nyalain lampunya. Bagus lah. Ini masih bagus. Yang mana tuh? Das. Oke, yang ini lagi. Warnanya tetap sama dan isinya juga warna sama. What the point? Apa nih? Oh, ininya kayak sendoknya. Ini namanya. Nih, aku nggak tahu namanya apa ini. Ini kayak ini apa ini? Domba. Apa bener ini domba kayaknya dah. Ini domba nih. Tuh. Ini ada sendoknya masa di mata guys. Ini guys. Nih sendoknya. Sendok harus ini. Oke, terakhir yang ini. Yang warna kuning, tetap warna kuning. Ini lagi-lagi bukannya susah. Kita tolong maaf ya ke. Oke. Karena kalau orang tuh yang kuat tapi bisa enak gitu. Wih, dapat boxnya lagi, ada kotaknya lagi. Coba Bruce buka. Masih sama. Open. Jadi bantuin sini. Hah? Apa? Good reward taker. No, Kalau tidak aku dikasih tahu. Ini masih double tapi gampang. Oh gimana gayanya? Oh gitu. Iya. Iya gini guys, bener guys. Atas. Kasih. Ini tangannya begini. Mulutnya tetap sama. Ini. Ya. Oh. Kasih tahu gimana apanya itu. Kasih tahu gini. Oh, ininya kan. Ya. Kirain aja robek. Oke. Aku ada satu bonus untuk kalian. Ini aku ada Hot Wheel. Ini bahannya nggak terlalu berat, jadi enteng aja gitu, enteng. Tapi lebih bagusan Hot Wheel sih. Kita buka ya. Ini depannya, ini belakangnya. Kita buka. Apa? Warna apa ini? Color apa ini? Warna kuning guys. Aceh. Dia lagi pilek. Oh, ini warna kuning. Ayo Bruce coba pegang. Ini ya mobilnya. Gimana cara jalannya Bruce? Ayo nyang gitu. Dia suka banget sama Hot Wheels, sama kayak gini-gini, mobil gini dia suka. Ada banyak gitu di box segini. Wing. Oke, taruh dulu. Oke, kalau gitu sampai segini dulu video dari aku. Oh iya, sebelum ini kita hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sama Hot Wheels ini jadi 16. Karena ini tuh bonus ke kalian. Oke, segini dulu video dari aku. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Jangan lupa juga mampir ke channelnya Bruce. Ini namanya Bruce Play and Review.
Kalian lihat aja di sini. Oke? Bye guys. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.